Halo semuanya, Assalamualaikum. Perkenalkan, di sini kami dari kelompok 6. Di sini mata kuliahnya adalah Herbal Medicine yang diampu oleh Bapak Apoteker Hayul Fadli Magister Sains dari Sekolah Tinggi Ilmu Farmasi Riau. Nah, di sini kami beranggotakan yang pertama ada Ahmad Fadil, Amelia Safitri, Hafiza Juliani, dan juga Winda Harfianti. Nah teman-teman, yang pertama kita harus tahu dulu nih definisi batuk itu apa. Nah, batuk itu dalam bahasa latinnya disebut dengan tusis, adalah refleks yang dapat terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang. Nah, batuk ini juga merupakan mekanisme pertahanan tubuh untuk menjaga pernapasan dari benda ataupun zat asing. Batuk juga dapat disebabkan oleh berbagai faktor seperti virus, flu, bronkitis. Nah teman-teman semua, ternyata batuk itu terbagi menjadi dua loh. Yang pertama ada batuk berdahak. Nah, batuk ini adalah batuk yang disertai dengan keluarnya dahak. Yang kedua itu adalah batuk kering. Nah, di sini batuk kering itu tidak disertai dengan keluarnya dahak. Jadi teman-teman sudah tahu kan apa perbedaan dari batuk berdahak dan juga batuk kering. Nah, sekarang selanjutnya adalah gejala batuk berdahak. Gejala batuk berdahak ini yang pertama adalah pengeluaran udara dari saluran pernapasan secara kuat yang mungkin disertai dengan pengeluaran dahak. Yang kedua, tenggorokan sakit dan juga terasa gatal. Penyebab batuk berdahak menurut Departemen Kesehatan Republik Indonesia 2007 yang terbagi menjadi dua. Yang pertama ada batuk infeksi yang disebabkan oleh batuk infeksi bisa berupa bakteri ataupun virus, misalnya itu seperti tuberkulosis, influenza, ispa, dan juga batuk rejan. Yang kedua batuk bukan infeksi, penyebabnya itu adalah debu, asma, alergi, makanan yang merangsang. Nah, dahak ini diproduksi oleh kelenjar mukus yang berada di saluran tenggorokan. Respon ini muncul ketika benda asing sehingga rambut-rambut selia yang ada pada saluran tenggorokan itu dapat membantu penderita mengeluarkan benda asing dan mukus didorong keluar sekaligus dibantu oleh tekanan dorongan oleh batuk tersebut. Untuk mengetahui cara lain penyebab dari batuk ini bisa dilakukan dengan cek fisik sehingga pemeriksaan panjang, cek dahak, foto dada dan juga yang lainnya. Nah, selanjutnya teman-teman, kita harus tahu cara mencegah dari terkenanya batuk berdahak. Yang pertama yang bisa kita lakukan adalah minum air putih hangat. Yang kedua, kita bisa mengkonsumsi buah nanas, tidur yang cukup, mengkonsumsi madu, mengkonsumsi obat-obatan, mandi dengan air hangat, dan juga berkumur dengan air garam. Di sini kami membuat ramuan jamu kunyit. Dan selamat menonton teman-teman semua. Di sini alat-alat yang digunakan adalah yang pertama kami menggunakan talenan, pisau, kompor, wadah ataupun baskom, botol minum, dan juga sendok pengaduk. Nah, bahan yang digunakan adalah yang pertama kita menggunakan kayu manis, yang kedua ada 3 ruas kunyit atau bisa menyesuaikan dengan berapa takaran yang akan dibuat nantinya. Selanjutnya ada jahe. Di sini kami menggunakan 2 ruas jahe saja. Selanjutnya ada madu TJ. Ini sebenarnya opsional, teman-teman bisa memakai madu merek lain ya. Yang selanjutnya itu ada air mineral. Kita menggunakan 500 ml saja. Nah, proses pembuatannya itu seperti apa sih? Yang pertama kita rajang dulu kunyit dengan ukuran tidak tebal dan juga tidak terlalu kecil ya teman-teman semua. Setelah itu kita rajang juga jahenya dengan ukuran sedang, tidak terlalu besar dan juga tidak terlalu kecil. Selanjutnya itu kita tuangkan air ke dalam panci 500 ml untuk dipanaskan. Setelah air tadi mendidih, kunyit yang sudah kita rajang tadi dimasukkan ke dalam air mendidih tersebut sambil diaduk perlahan-lahan.
Setelah itu kita masukkan rajangan dari jahe yang kita rajang tadi ke dalam ramuan, dan jangan lupa untuk sambil diaduk terus ya teman-teman semuanya. Setelah itu kita tambahkan 3 batang kayu manis ke dalam ramuan dan diaduk lagi. Terus aduk ramuan hingga wangi dan juga airnya sedikit menyurut dari sebelum-sebelumnya. Nah, setelah itu ramuan jadi dan kita saring ramuannya ke dalam wadah. Setelah itu kita tambahkan madu sebagai perasa dari ramuan dan diaduk kembali sesuai dengan takaran ataupun selera masing-masing. Setelah rasanya pas, kita masukkan ke dalam wadah ataupun botol yang sudah kita sediakan. Nah, manfaat jamu kunyit yang kami buat tadi itu adalah yang pertama, meredakan nyeri. Nah, biasanya ini digunakan oleh wanita untuk meredakan nyeri haidnya. Yang kedua, menurunkan berat badan. Selanjutnya, meredakan perut kembung, meningkatkan daya tahan tubuh, mengatasi konstipasi, sembelit ataupun susah BAB, sumber antioksidan, dan yang terakhir itu mengendalikan gula darah. Gampang kan teman-teman semua cara membuat jamunya, jadi jangan malas-malas minum jamu ya, karena banyak sekali manfaatnya. Terima kasih sudah menonton teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa lagi.